Titillinn kemur til af því að tónskáldin og flytjandinn og eiginlega langflestir sem koma að þessu verkefni hafa þekkst lengi og eru í nánum tengslum og þannig kom þessi titill til. Það ótrúlega merkileg tilfinning fyrir mjög mörgu leyti núna að vera inn í þessu verkefni nánd þar sem að Sigurgeir leiðir okkur Hafliða saman. Það í fyrst skipti sem við erum saman að ég veit á plötu og vera allt í einu jafningi þessar fyrirmyndar sem hann nú er. Það svolítið sérstök tilfinning og bara ótrúlega þakklátur Sigurgeir fyrir að finna upp á þessu að gera þetta svona. Og ekki hægt að hugsa sér eiginlega betri mann í það en Sigurgeir sem er svona eins og tengir okkur saman á einhvern annan hátt heldur en frændunar, Hafliða og Huga. Það var þannig að mér langaði til að setja saman prógram með tónlist eftir þá frændur en eins og kannski margir vita þá er Hafliði föðurbróðir hans Huga, Guðmundssonar og ég fór aðeins að hugsa málin og sá að þetta yrði skemmtilegra prógram ef ég geti kannski fengið aðeins meira efni frá Hafliða en Hafliði hafði þá runnist bara skrifað eitt verk sem var útgefið fyrir sóló og selló. Þannig að það sem ég var nú kunnugur Hafliða ágætlega þá bara skrifaði hann tölvupóst og sagði nú frá þessum tónleikum sem ég var að plana og svona falaðist eftir hvort hann ætti nú kannski eitthvað efni svona sem hann hefði kannski gefið út og svona hvort það væri eitthvað til í bókahorninu. Sigurgeir bað mig að skrifa eitthvað fyrir sig en ég frétti af því að hann væri að hugsa að halda tónleika þar sem hann léki Solitaire og eitthvað eftir Huga frænda og það var svolítið hugguleg hugmynd að við varum þarna saman frændirnir og það gæti að vera út frá því sem ég fór að skrifa þetta og þá sérstaklega með Sigurgeir í huga og nú var kunstinn að reyna að skapa eitthvað nýtt ólíkt Solitaire 1 og ég held mér hafi nú tekist það þó að ég sé að notfæra mér ýmis brögð og effekta sem að fá að njóta sín þessu verki alveg eins og í Solitaire 1 og það er mjög erfitt verk og ég vorkenni Sigurgeir mikið að þurfa að pæla í þessu, en hann sendur þessu miklu príði. Auðvitað reyna tónskáldin að setja niður á blað það sem við vilja en þó svo að nótnaskriftin okkar sé mjög fullkomin þá er hún líka svo ófullkomin. Það er ofta erfitt að koma hugsunum niður á blað og það er búið að vera mjög áhugavert að vinna hérna með Hafliða og Huga því að það kom mér á óvart stundum að ég hefur verið dálítið að misskilja allir hvað þeir eru að segja en þeir hafa komið í betri skilning með marga hluti og komið svona nýja sýn og það er það sem er svo skemmtilegt líka að vera að vinna við tónlist sem er svona í rauninni lifandi og svona ný að það er þetta eiga samtal við tónskáldin og sérstaklega að tónskáldin er líka tilbúin til þess að gefa svona af sér sem er kannski ekki alltaf alveg sjálfgefið. Jú, þú þekkir örugglega leiki, alls konar þrautir til að leysa úr kannski litla kubba og svona í kassa og þeir heita mjög oft Solitaire sem í raun og veru þýðir leikur fyrir einn. Þannig að mér fannst það passa vel fyrir tónverk að það væri leikur fyrir einn. Og þegar ég skrifaði það upphaflega og flutti það í Norræna húsinu fyrir löngu síðan. Þá var ég að eltast við svona nútíma aðferðir
eins og að setja á stórt spjald búta og ég gat svo farið leið í gegn en aldrei þá sömu og mér fannst þetta voðalega spennandi en ég tók eftir til að vera að spila þetta ég var alltaf að hugsa hvert á ég að fara næst þannig að þetta var alltaf hættulegt svo ég lagði það til hliðar alveg en samsagt leikur fyrir einn solitær Það ríkti alltaf svolítið svona mystík í kringum Hafliða fannst mér á mínu heimili í mínu æsku að föðurbróðurinn sem bjó í London og Skotlandi og þennan flotta tónlistarferil og tónlistin sem maður heyrði á sunnudögum þegar pabbi sett á fóninn og það var eitthvað sem að kveikti rosalega í mér þarna með þetta og ég fann hvað pabbi náttúrulega leit svakalega upp til hans sem þó að hann væri litli bróðir þá var þetta held ég var hann tók þennan feril sem pabbi hefði alveg getað hugsað sér sjálfur. Þegar ég fer svo sjálfur í svona músíkbrölt, ég lærði nú píanó aðeins sem barn en það var ekki fyrr en ég fór í gítarnám sem 12 ára eitthvað svoleiðis að ég svona fyrir alvöru fæ músík áhuga og þá fann ég mjög fljótt að það var eiginlega bara ný músík sem ég hafði áhuga á að spila og kannski hefur það verið einhvern veginn svona með áhrif af því að maður vissi af þessum, þetta var músíkin sem maður heyrði mest af í rauninni heima og það var bara eitthvað þar sem kveikti þannig að maður fór mjög snemma að semja og samt mjög svona meðvitaður að það nú tónskáld í fjölskyldinu og maður það kannski einhvern veginn að finna sér sinn stað en og þess vegna var líka kannski svona visst sjokk fyrir Hafliða held ég þegar ég sagði honum að ég ætlaði sömu braut, hann veit hvað þetta er mikið hark þessi bransi og en ég hugsa að vera alveg ótrúlegur stuðningur í honum í gegnum tíðina líka að finna maður hefur einhvern til þess að leita til sem er á nákvæmlega sama stað og hann hefur getað hjálpað mér mikið þar. Ég hef aldrei farið í svona beinlínis tónsmíðatíma eða tala mikið um svona beina tónlistatæknileg atriði við Hafliða. Það er meira svona út frá svona einhverju nálgun og einhverju tilfinningu sem að ég tel að við eigum margt sameiginlegt þó að tónmáli sé kannski líka óskilt á annan hátt. En það er einhver svona, hann hefur alltaf lagt mikla áherslu á það að það sé einhver frásögn og einhver svona lína í músíkinni sem að býður áheyrendunum inn og dregur mann svolítið áfram og það hefur smittað rosalega yfir í mig hvernig ég nálgast mína tónsmíðavinnu að hún minna kannski akademísk heldur en maður svona lærði í náminu og maður fer meira inn í einhvern svona tilfinningaflæði og sem að ég tel að á þess að Hafliða hefði setta kannski endilega alltaf í orði meira bara svona að vera alinn upp við hann í eyrunum sem tónskáld. Ég var mjög upptekinn af frægum tónskáldum, samtíma tónskáldum sem að náttúrulega komið til London eins og Boulez, Stockhausen, Xenakis og fleiri og maður var smitaður af því hvernig þeir samdu músík og ég improviseraði alltaf áður en ég fór að æfa mig alvarlega. Þá var ég sífellt að pröfa alls konar litbrigði og datt oft niður á flaututóna eða einhver svona sérkennileg hljóð og ég fór að halda þeim til haga og skrifaði þau niður á blað og svo fór ég að raða þessu saman og búa til tónverk. En þetta er svo langt síðan að alla ég muni eftir hvað ég var að hugsa en ég hef alla tíð haft áhuga á línu og laglínu og hef aldrei getað slitið mig frá því og náttúrulega hljómum líka. Þannig að þetta var allt saman mjög hljómrænt en samt nútímalegt.
Og ég gerði margar útgáfur og spilaði stundum, ég man eftir að spila fyrir BBC á tónleikum sem voru með í Dublin. Og það var tekið upp og það fekk að lifa, en svo fannst mér þetta ekki nógu gott, þannig ég verið að sífellt að breyta þessu verki, en uppgötvaði meira og meira, það sem ég gerði fyrst var best. Þannig ég fór aftur í tímann aftur, hugsaði ég tek allt þetta, öll þessi áhrif í burtu og skrifa bara eitthvað sem að kemur meira frá hjartanu. Þannig að Solitaire 1 mjög mikið í svona svítuformi í raun og veru og þá aðalatriðið að hafa sterk engin á hverjum kafla og þeir enduðu með því að vera 6. En svo felldi ég einn í burtu sem var svona mars, þannig að það urðu 5 kaflar. Og það tekið mér langan tíma að venjast þessu eins og mörgum af mínum verkum. Mér finnst þau yfirleitt ekki góð. En svo venst ég þeim og þá komið svo mikil vegalengd á milli að mér finnst að þetta geti jafnvel verið eftir einhvern annan. Og þá sé ég þetta svona í hlutlausu ljósi. Og núna ég eiginlega alveg sáttur við þetta verk. Þetta langur prósess, held ég, að vera tilbúin með eitthvað nýtt verk og til að flytja og það náttúrulega ná einhverju tengingu við það, sko, og mjög mest gefandi að spila músík sem hefur eitthvað að segja og þá get ég tengt við hana og það skemmir svo ekki heldur hún sé kannski vel skrifuð og sé skrifuð með svona skilning á hljóðfærinu og þannig músík persónulega finnst mér skemmtilegast að spila. Það er náttúrulega alls konar músík til og hún þarf kannski ekki endilega að fylla þennan flokk til hún sé effektíft en svona persónulega bara sem hljóðfæraleikari og sem músíkant finnst mér skemmtilegast að geta tengt við tónlistarna þann hátt hún hafi eitthvað að segja og hún sé að skrifa þann máta að hljóðfærið fái dálítið líka að skína í gegn og fái að njóta sín. Alluvium ég veit ekki alveg kannski hvað íslenska heitið það er þegar á svona kvíslast yfir sand og rennur í ýmsar áttir og kannski safnast aftur saman á öðrum stað og svona. Það var svolítið svona einhver myndin sem ég hafði í huganum þegar ég var að skrifa þetta er svona visst stef sem að kemur aftur og er svona stofninn og svo getur að kvíslast í rauninni í margar áttir. Maður geta valið alls konar leiðir og svo velum maður eina leið svona músikalst að fylgja en kemur alltaf aftur að einhverjum svona grunn á sem að allt mætist í og það var svona þessi mynd sem ég hafði í kollinum þegar ég skrifaði verkið. Það er svo skemmtilegt með huga að því ég er búinn að þekkja hann svo lengi og ég þekki hann á svo mörgum ólíkum svona levelum, getum við sagt. Ég þekki hann sem bara frábæran vin og við erum búin að bralla alls konar og fara og með fleiri góðum vinum og skemmt okkur mikið og gera alls konar skemmtilega hluti sem bara svona, sem eins og vini gera. En svo á maður líka þetta samband við hann sem tónskáld og það sem svona kannski er aðeins önnur dýnamík en kannski í þessu svona hefðbundna vinasambandi. Þannig að
en það er rosalega gaman og mikið rosalega vænt að geta átt þennan díalóg við huga og kannski átt við hann kannski aðeins svona víðara samband en kannski sum aðra vinnu. Það er eiginlega svona dálítið konseptið. Ég vildi að fá þá tvo saman í eina útgáfu og og svo fór hann skota betur og þá fannst okkur einhvern veginn upplagt að fá til að skapa líka meira jafnvægi svona á milli þeirra, að fá huga til þess að skrifa bara nýtt verk, þá er rauninni þriðja verkið og hann tók því vel. Upptökuferlið er rosalega, sérstaklega svona sólóupptöku er alveg rosalega persónulegt og náið. Það er nánd á allt annan hátt heldur en maður heldur en kannski merkingin sem við höfðum í huga við plötuna. Og það var ótrúlega mikilvægt að hafa góðan upptökustjóra við stýrið því að þetta er svo persónulegt, þetta er svolítið bara eins og að standa nakinn þarna og vera dæmdur fyrir hvern einasta tón sem er settur fram. Og þess vegna er ótrúlega fegin að við fengum Ragnheiði Jónsdóttur með okkur í þetta verkefni sem að ég hef unnið alveg gífurlega mikið með núna síðustu ár. 2 heilar plötur og alveg ótal mörg önnur verkefni. Við búum bæði í Danmörku og höfum kynnst vel þar og það er eitthvað svona ró og öryggi sem maður hefur að ég get alveg einbeitt mér að því að hlusta á svona einhver tónlistarleg atriði en hún einbeitti sér að tæknilegu atriðunum og sem að gefur öllum ótrúlega ró í mjög viðkvæmu ferli sem upptökur eru. Sko, í fyrsta lagi þarf maður að hugsa kirkjuna eða location og setja sig aðeins inn í aðstæður. Og ég hef aldrei verið á Stykkishólmi og aldrei tekið upp í þessari kirkju. Þannig að ég bað Sigurgeir að keyra hingað og taka smá vídeó fyrir mig. Og hann sendi mér upptöku, keyrði úr bænum og þá gat ég heyrt, hljóminn í kirkjunni og líka hvernig honum leið. Svo hlustaði á þessu upptöku og talaði líka við hann í síma á meðan hann var inn í kirkjunni. Þá fæ maður bara pínu tilfinningu fyrir rýminu og hvort þetta sándi vel. Og mér fannst það og þá var ég til í að prófa að taka upp hér. Ég pínu svona control-freak með nýjar kirkjur sem ég hef ekki unnið í áður. Sko ég sit með nótur og og svo skrifa ég hjá mér, hvar tökurnar eru góðar. Þannig að ég veit að ég fer svona inn í hausnum á mér að búa til manuskript á meðan við erum í upptökunum. Þannig ég viti, ok, ef ég er með plús, góðar tökur í öllum töktum, þá er þetta komið. Allt þetta tæknidót er eitthvað sem ég er búin að læra að nota, en það er, verkfæri, en það sem ég fylgi það er í rauninni taugakerfið og eitthvað svona innsæi. Ef að mér finnst eitthvað að virka í mómentinu, þá þarf ég bara að trúa því að það virki í mómentinu og muni gera það fyrir alla. Að mitt innsæi sé universal. Það er alveg bara númer 1.
myndverkið sem við erum að taka upp í þessari törn á Stykkishólmi verkið Veris sem var saman fyrir annan danskan sellista og tók Möldrup, heitir sá, og það fyrir elektróník líka, svona interaktífa eða svona gagnvirka rafhljóð, getur við sagt. Þar sem en í upptökunum byrjum við að taka upp sellóið og svo kemur elektróníkin inn í þetta seinna. Það verk var pantað fyrir svolítið sérstakt tilefni fyrir Statens Museum for Kunst í Kaupmannahöfn, þar sem voru nokkuð tónskáld beðin að semja tónlist innblásin af einhverju myndverki og svona frá dönskum gullaldarmálurum. Og ég valdi eitt af þessum verkum, svona, notaði það samt mjög svona abstrakt í rauninni. Ég var ekki að reyna endilega að segja einhverja sögu með því, það notaði meira bara einhverja svona tilfinningu. Stykkishólmskirkja kom mjög fljótt upp í hugann þegar við vorum að velta fyrir okkur mögulegum upptökustað. Það eru nokkrar ástæður, meðal annars að hún er mjög hljómfögur. Það var nú kannski stórasta. Ég hef haldið tónleika hérna áður og vissi af kirkjunni. Og svo hef ég tengingu í Stykkishólm, en faðir minn er alinn upp hérna og á amma byggu hérna og ég er búinn að koma hérna reglulega síðan ég var bara smá polli. Og þannig að Stykkishólm er á sérstakann stað í hjartanu og ég tengi mjög sterkt við þennan stað, þannig að mér varst þetta einhvern veginn upplagt að fara á þennan stað, ekki bara einhver stað, heldur fara á þennan stað sem ég þekki svona vel og í þessa kirkju sem ég oft komið í og fá að taka upp þessa plötu sem skiptir mig miklu máli. Já, það gleðiefni fyrir mig að vera á plötu með nýtt tónverk og hann er með nýtt tónverk, hann Hugi, frændi minn, að við tveir frændundir skulum vera saman á þessari plötu. Það myndi gleðja pappa hans sérstaklega, sem er náttúrulega ekki lengur á lífi, vegna þess að hann styrkti okkur báða mikið og þurfti að ábyggilega hlusta á sorgarsögur frá Huga jafnt á mér. Því að þetta er ekkert auðveld leið í lífinu. Þannig, jú, það er bara yndisleg tilfinning og gaman að fólk kunni hafa áhuga á því að styðja þetta og hjálpa okkur.